Sagih veina Zomi Nam Ni 2015 ni-in hih bangin ah Zomi Nam Ni hong piankhiatna thu gen theih nadingin ah hun hoih, hun nuam, hun pha hong pia, hun hoih hong gelsak, hong thukimpih Pasian tungah a masa in ah lungdam ko masa ing. A nihna ah a zahtakhuai Brisbane a om Zomi Innkuan makaite le tuni takin ah hong pai Zomipi mimal khat ciat tungah ka lungdam mahmahna le ka angtan mahmahna a masa in ah hong pulak nuam masa ing. Zomi Innkuan makaite in ah Zomi Nam Ni hong piankhiatna thu bek mah a gen dingin ah hong sawl ahih tak ciangin ah thunawngkai nemnam a tuamtuam kong gen kei ding a, Zomi Nam Ni hong piankhiatna thu lian bek mah hong gen ding ka hih manin ah hoihtakin ah na ngaihsak un. Zong na kihoho sek ah le un la. Bang hang hiam cih leh Zomi Nam Ni pen Zomite in ah a thupi mahmah i neih khat, i gualzawh ni, i suahtak ni khat ahih manin ah mah tawh i hoihtakin ah na ngaihsak un. Zomi Nam Ni hong piankhiatna zong pen a thei khin, a bul a bal ah a kan tampi tak zong om khin ni. Ahi zongin ah a thei mel khol lo a, bangci dia, hih bang Zomi Nam Ni ciangin ah, pawi, Zomi Nam Ni a dawn dingin ah a pai hiam, pawlkhat zong om ding hi tak ciangin ah, hoihtakin ah na ngaihsak un. Minute 10 sungin ah kikak takin ah, tongkim cing takin ah hong gen ding ka hih manin ah kuamah kim man lo ding hi uh teh, ci tua hong gen nuam ing. Ina hih kong gen ding thu teng pen, a tamzaw in ah i sin dih pa Pu Cin Sian Thang i article sung pan le tua lo, Kep Teng Mang Tung i gelh le, Pu Liang Vung Za Man i gelhna article tung panin ah kong lak hi. Minam i cih limlim, koi gam koi gam ah, kua minam kua minamte kiangah ahi zongin ah, gambukpi, vaithupi khat tangtun ni, gualzawh ni a, a kiciapteh ni na hi kim hi. Tua mah bangin ah tuni a i dawn Zomi Nam Ni zong pen Zomite i i suahtak ni, Zogam ki-ukna i khelzawh ni le Zomi bukpi democracy i ngah ni a cihnopna ahi hi. Zomi Nam Ni pen 1948 February kha 20 ni a a piang ahi hi. Tua ma in i Zogam pen bangci hiam, bang ki-ukna tawh ki-uk hiam cih, themkhat en pak dingin ah ka deih hi. Tua hun lai-in ah Zogam pen bang upadi tawh ki-uk hiam cih leh British kumpi hong uk 1896 kum a kibawl upadi tawh ki-uk ahi hi. Tua upadi in ah i Zogam sung teng bek hi loin ah tu laitakin ah Mizoram a kici Lusei Hill teng, tua khit tak ciangin ah, Manipur, singtang teng le, tu laitak a Nagaland a kici gam teng, Sagaing Division sunga kihel Sombra kici in ah tua mual teng le Mizoram taw lama Kachak Chama gam teng uk hi. Tua The Chin Hill Regulation Act i deihna bulpi pen federalism kici in ah ukpi ngeina tawh ki-ukna hi a, ukpite in amau i ukna gam sung tengah siahtung, siahphei, saliang sapa, saliang sapa, tuktha, khaltha kai uh hi. Hausa zong ukpite in a piang nop peuhpeuh seh in ah hausa pia in tua bangin ah ki-uk hi. Tua ahih manin ah tua hun lai-in ah i Zogam ki-ukna pen a neu panin ah panto leng, hausa, tua khit ciangin ah ukpite, ukpite khit ciangin ah wandok, wandokte i tungah mangpi, mangpite tungah menzi cih bangin ah ki-ukna nei to hi. Tua menzi pen tua hun laitakin ah Zogam ah kikoih loin ah Magui khua ah kikoih hi. Tua ahih manin ah hih federalism a kici pen Zomi buk, Zomi tangtak kuamah in ah deih nawn lo ahih manin ah a diakdiakin ah hiah, Pu Suang Khua Kang a kici in hih federalism kici ki-ukna pen kiphiat hen ci-in ah Magui a om menzi pa i zum ah va pai ngiat hi. Tua pai mah bang tua khua zong amah na si hi. Tua ahih manin ah Zomi Nam Ni pen 1948 January kha ni 4 ni zingsang nai 4 le minit 20 hunin Kawlgam bup suahtakna a ngah khit ciangin ah President masa ahi Tamada Satsuitai hong pai in ah ama om sung mah in ah Zomi nam bup kikaikhawm in ah Zomi National Conference ci in ah kikaikhawm in ah tua khawmpi sungah Pu Thang Za Kai Sapida in ukpi ngeina bei hen, tun Kawlgam bup in ah zong democracy ngah khin ahih tak ciangin ah Zogam in ah zong democracy tawh ki-ukna, mipi deihna tawh ki-uk hen cih thu hong sun tak ciangin ah tua khawmpi sungah a pai mi 5000 val lak panin ah thukim maw thukim lo cih a theih nadingun ah tu le ding tawh khensat in ah tua 5000 val a pai lak panin ah a tamzaw bek in ah hih Pu Thang Za Kai Sapida i a sultuan pen, a thusun pen hoihsak kim ahih manin ah bek tham lo in ah a thukim lo pen mi 17 bek pha hi. Tua ahih manin ah 1948 February 20 ni pen Zomi nam bup gualzawh ni, Zomi nam bup suahtak ni, Zomi nam bup democracy ngah ni ahih manin ah Zomi nam a kici hi. Zomi nam a khiatna i thei ta hiam uh? In ah tua ahih manin ah khat vei ci lai ni. Tua ahih manin ah 1948 February 20 ni pen Zomi nam bup gualzawh ni, Zomi nam bup suahtak ni, Zomi nam bup democracy ngah ni ahih manin ah tua ni pen Zomi Nam Ni ci-in ah a na kiciamteh hi. Lam khat panin ah en kik leuleu le hang. Lam khat panin ah en kik leuleu hang, leuleu le hang. I ngeina ahi ukpi ngeina, federalism a piangsak ahih kei leh tua the Chin Hills Regulation Act a sih ni ahi hi. Tua ahih manin ah 1948 February 20 ni pen Zomite i lunggulhna teng a tangtun ni, Zomite i gualzawh ni, Zomite in ah democracy i ngah ni ahih manin ah pahtawi ding le phawkden ding hoih kisa ahih manin ah 1950 October kha ni 9 ni in ah Zozum Chin Affairs Council in ah February kha 20 ni pen Zomi Nam Ni dingin ah kipsak hi. Tua tawh kizui-in Zomi, Zozumte i makaihna mah tawh ahi official takin ah Zomi Nam Ni pen Kawlgam bup, Kawlgam mi khempeuh bek tham lo in ah leitung buppi in ah hong theihpih hen cih deihna tawh hih Zozum makaite i makaihna mah tawh official takin ah Zomi Nam Ni pen khatvei 1951 February kha 20 ni-in Mindat khua ah kibawl in, tua laitak ah, tua hun laitakin Kawlgam Prime Minister ahi U Nu le a pawlte in na uap thei uh hi. Hih bangin ah mipi deihna tawh the Chin Hills Regulation Act kiphiatkhia a, mipi deihna democracy tawh ki-ukna, ki-uk theih nadingin ah Chin Special Division Act kibawl a, tua upadi tawh i Zogam ki-uk ahih manin, dena i gen ahi Siahtung, Siahphei, Saliang Sapa cihte om nawn lo. Tua khit ciangin ah Hau Sapa zong pen ukpite i khan ziauziau, a tel ziauziau hi nawn lo in ah, mipite in ah amau i deihte hausa in ah kikoih hi. Bek tham lo in ah khua nga khua guk pen khawk khat in ah kiseh in, tua khawk sungah hausa teng kikum in ah khawk uk dingin kiteng suk leuleu hi. Tua ahih manin ah Zomi Nam Ni hong pian khit ciangin i gam sung ki-uk dan pen, dena i gensa mah bangin ah khua hausa, khua sung pan mipi, mipi in teel, tua mipi teelsa hausa tengin khawk uk teel leuleu hi. Tua khawk uk khit ciangin Wandok hong pai kik leuleu. Tua Wandok khit ciangin ah Mangpi, Mangpi khit ciangin ah Menzi hong hi leuleu hi. In ah hih democracy suahtakna a ngah ma in ah hih gam uk Menzi pa pen Magway ah om a, ahi zongin ah tun suahtakna i ngah khit tak ciangin ah Magwe ah om nawn lo in ah, tua hun laitakin ah i Zogam i khuapi ahi Falam ah kikoih hi. Zogam zungpi pen zong Zangkong ah kikoih hi. Zogam ah Zomi Nam Ni a pianna dingin hih bang teng khempeuh suahtakna, gualzawhna, democracy i ngah theihna dingin ah a makai om a, tua a makai min pen bang kici hiam cih leh KSVP kici in ah, tua pen Khamtung Suahtak Vaihawm Pawlpi hi a, tua a makaite lak panin ah a min dawk deuh teng pen kua hiam cih leh Captain Mang Tung Nung le Pu Thang Za Kai ahi hi. Hih bangin ah Zomi Nam Ni hong piankhiatna zia i et tak ciangin ah makai teng in ah makai siamna bek tham lo in ah tua hun lai in ah mipite zong nungzuih siam mahmahna, khat le khat ki-it mahmahna, khat le khat kithutuahna, khut kilen in ah ma a pangkhopnate uh a gah pen tu laitakin ah nuamtakin ah i tun theihna, tu laitakin ah Zomi Nam Ni i dawn theihna pen hih bangin ah i makaite, nidang lai in ah a Zomi khempeuh kithutuahna, ki-itna, ma a pankhop liaihiainate hang uh ahih manin tu laitakin ah khangthakte zong i pu i pate i ki-itna, i pu i pate i kithutuahna, i pu i pate i kilemnate ahi zongin ah makaite i makai cihna, kizuih theihna, nungzuite in ah nungzuih siamna, makai kituh sise, kituh se su se lo in ah, Pasian in ah ama i hong koihna in ah a lungkim thei ngiat dingin ah tuni a hong pai Zomi mimal khat ciat Topa thupha hong pia ta hen.